Vernon Taf yn pwyso fan hyn. Y bêl yn cael ei gosod at Shepherd! I'r gornel ucha! Gwych gan Shepherd! Nath i eistedd fyny'n berffaith iddo fo, a do'n na ddim stopio honna. Mae'r Flint yn ei chymryd i'n sydyn. Hart i Bradley. Ni gosod i Ben Mar. Mar! O! Mar i'r gornel ucha! A mae'r Flint gyda 3 munud y weddill ar y blaen. A Mergyd i'r gornel ucha, ond na ddim stopio'r honna. Daniel Green yn troi y bêl at Megan Saunders, chydig o le gan Saunders. Mae'n meddwl am Ergydio, ac a Mergyd gan Saunders. Caerdydd ar y blaen wedi 3 munud yn unig, a Mergyd gan Saunders. Gallagher, a slack ganddo fo. Rob Hughes, wythio ymlaen i Gynarfon. Digon o grysad di a Gwyn o'i gwmpas, ond mae Hughes dal yn mynd, a mae di sgorio! Sut nath o hynna? O na o leia 4 crys di a Gwyn o'i gwmpas o ar ochr y cwrs Cosby a rywsut. Mi lwyddodd Rob Hughes i fynd heibio nhw i gyd. Fyny tuag at Brobl. Mlaen ar y cyffyrddiau cyntaf i McManus, mae dan bwysau gan Smith. Nôl i Brobl. Brobl yn chrymanu hi! Yr gelfydd! Heibio'r golwr Harry Lloyd, dim gobaith wrth iddi wythio. Heibio i ddod ar seintiau newydd yn gyfartal. Cyfle fan hyn i Hwlffordd, i daro nôl. Watts ac Mason Jones-Thomas yn torri tu fewn. Eto Ergyd, hyfryd! Gan Mason Jones-Thomas. Ymysodwr gorau Hwlffordd ar y dydd am gol. Y frwydr yn cael y cae. Bas yn fy hir yn y pen draw. Border allan yn fyr. Nawr te, Ridge. Mae di sgorio! Emily Ridge, capten y seintiau newydd. Maen nhw 4-1 ar ei holi, ond dyna gol ore'r gêm ma. Ridge ar y cynnig cynta o ryw 20 llath rhyfeddol. Hogan yr eilydd. Traed chwym. Yr 1-2 gyda Stacey John Davies. Hogan, gol hyfryd. Gwennan Hogan, y ferch ysgol, yn pasio, yn symud, yn defnyddio'i sgiliau ac yn gorffen yn gelfydd. Mae'n y ddyfodol disglar o blaen hon.